Maupay nga aga, mga guys! Yana nga adlaw, trip ko na naman yana lumakat nga tungod nga waray ko ka-chat. Charot! Balitaw ano pa man, kalaag na! A few moments later. Dasig la pasnon! Kay syempre, ti pagpapatron! Aadi ngay-an ako yana ha La Paz, Leyte, mga guys! Bumisita gihapon ako han ira church! Ayaw naton kahingalimti pagpasalamat kan Papa God para hini yana nga adlaw! Put God first in your life and you will live joyfully! Next target ko dinhi is peryahan! Instead na magmulay, nag-food trip lugod! Nonchalant gud kay bisan mapapaso, waray gud la gihapon labot! Banaw pastilan, Vala, kay aga pa man adi nga imo panadlukaat! OMG gud talaga kay barato gud iton ira pamresyuhan iton ira mga sapatos dinhi, mga guys! Before magbabay La Paz, Leyte, sumudoy anay kami kadali till umabot kami ha District 2. Na kun diin, may sangkay ko gihap dinhi nga usa pa classmate ko iya. So, amo adto next trip namon yana ha San Juanico Bridge, La Paz, Leyte. Bye-bye! A few moments later. Ha sakob han 30 minutos, nakanhi na namon an San Juanico Bridge. Kay trip namon pumitik. Charot! Balitaw tumambay la kay badaw pastilan it view kay pang-Instagrammable! Kitaa, maupay pa iton kangisi, halata nga waray kahadlokan. Maliban la kan idol, kay badaw pastilan nahadlok gud ako ha iya. Plus nangungurog pa. Charot! Iton ba, guys, nga nakapitik ka na tapos sa ubos may baba nga nanganga, ngan magpupula iton tubig dagat kay ginsamsam ka na. Ka-scary ba? Aadi na an third trip. Aadi kami yana ha New Leyte Provincial Capitol Local Government Office in Palo, Leyte. Badaw pastilan, sinulit gud an kalaag yana nga adlaw. Mala-Vigan City iton kadisenyo dinhi, mga guys. Sugad ngani ako yana, pakiramdam ko baga-baga la bumalik an kapanahonan han mga magigiting naton nga bayani, sugad kano si Protasio Rizal Mercado y Alonzo Realonda. Kon diri man gihapon kamo nakilala ha iya, he was a Filipino nationalist, writer, and polymath active at the end of the Spanish colonial period of the Philippines. Kaya, mga guys, he is considered a national hero of the Philippines. Dagdag kaalaman na naman adto ha iyo, mga guys. Eh, napakaangas talaga, my man. Kuya mo, Mark, mabatsi na para manguli. So, amo la adto, mga guys. Bye-bye!